I nan no tin niun problema ku e kolumna vertebral. Modelonan tambe ta kana règt règt. Nos tin ku siña kana règt. Ah, Rochelle? Sigur. Ta e kolumna vertebral ta un bo tin. Anto esei bo tin ku kuid'é. Dòkter, danki. Siga na final di e programa. Rochelle t'ei, Alison t'ei. Mira Etienne tambe. Etienne ta slow, Etienne ta manera e tin ku make up ku yen kuminsá. Make up, si make up, e tin make up. Pinta wenkbrauw, pega lashes, tur e kos pa drenta den programa. Ken e muhé mes ku ta tin ku make up asina solo ku ta sinta aki nan awor kon abo por yega pa kaba? Ban serio. E tin sabi programa. Danki tur kos bon. Ok, un felis weekend. Te otro siman Dios ke. Bien, dje forma ki ta na final di otro programa di tri di Dòkter Moses, kuminsá mesora ku Tribuna Popular. Na kontinuashon, Tribuna Popular, patrosiná pa APFO, Landsloterij, E-Zone i Flow Curaçao. Fondo di Penshun Vidanova i Vidanova Life ta anunsiá ku nan ofisinanan ta será djaluna nuebe i djamars dies di òktober. Djarason 11 di òktober lo ta habrí atrobe pa brinda bo e servisio akustumbrá. Tur hende gusta kos èkstra serka Chippy by Flow! Keda konektá ku èkstra data pa bo appnan faborito. Esei ta èkstra banda di e tekstonan ilimitá di WhatsApp i shete gigabyte di data riba nos ret di LTE. Aktivá bo bundle combo prepago di shete dia awe mes. Anto disfrutá di tur e konan èkstra! SMS Combo shete D na 34 34 i haña bo dos gigabyte di èkstra data pa Facebook i WhatsApp pa solamente 25 florin. Término i kondishonnan ta aplikabel. Pa kumpra brièchi kaba. Speransa ta e último kos ku bo mester pèrdè. E brièchi koló bèrdè ku un premio grandi di 200,000 florin ta duna bo un chèns di kambia bo bida di bèrdè bèrdè. Kore bea bo brièchi pa bo ta den. Sorteo ta tuma lugá diesnuebe di òktober binti 23. Ami ta den. E e, ya kaba mi paketenan a yega? Nan ta rápido! Bo sa di di ken mi ta papiando ainda? Simpel, ta E-Zone! Manera semper mi a yega e bisa bo tòg? E-Zone ta i lo keda e provider ku bo mester. Bestel tur kos ku bo ke, anto E-Zone ta regl'é pa bo sea via di barku òf avion. I tambe no lubida riba nan Easy Shopper. Pidi tur lokual ku bo mester i nan mes ta bestel e pa bo. E-Zone, ku su lokalidat awor aki nobo nobo aya na Zeelandia, kaya Jacob Posner 101, nèt banda di Bulchans. Ku su numero telefòn 736, 51 86. Habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa sinku or di atardi nòn-stòp. E-Zone, rápido i konfiabel. Bo ta buscando un acomodacion ideal y central pa bo negoshi? Mosafil Business Center ta e sitio perfecto. Mosafil Business Center ta un centro comercial den un edificio monumental cu funcionalidadnan moderno den curason di Otrobanda. Mosafil Business Center ta accesibel pa tur hende, hasta pa personanan den rolstoel. Tin lugar amplio pa staciona auto. Mosafil Business Center ta bon ekipa cu camaranan di seguridad y sistema di alarma. Nos ta ofresé bo espasionan na preis kumbiniente, inkluyendo awa, koriente, internet, te ku kòfi pa abo i bo klientenan. Tambe tin posibilidat pa hasi uso di nos ofisinanan di forma part-time. Pa mas informashon, yama òf app nos na 527 6672 òf via di Facebook òf Instagram Mosafil Business Center, Witteweg 42, Otrobanda. Pasa tira un bista riba bo ofisina di futuro na Mosafil Business Center. Fondo di Penshun Vidanova i Vidanova Life ta anunsiá ku nan ofisinanan ta será djaluna nuebe i djamars dies di òktober. Djarason 11 di òktober lo ta habrí atrobe pa brinda bo e servisio akustumbrá. Canta nos jingle di bon dia, bon tardi of bon nochi di parti dje Solo di Pueblo. Loke bo mester haci pa participa ta canta e jingle, post e riba bo Facebook wall, tag e Facebook page di Radio Hoyer, pone hashtag Radio Hoyer, hashtag rumbo pa 70 aña, encurasha bo Facebook friendsnan pa like bo video, paso esun cu mas like ta gana. Dia dies di october awor lo anuncia e ganador. Durante e programa di 70 den Kabes, kaminda lo repasá i rekordá historia i personanan ku tabata forma parti di e kasi 70 aña Radio Hoyer, di shete or pa nuebe or di anochi, e promé radio komersial den nos papiamentu, nos propio idioma. Tur esaki i pa e ganadó nos tin un premio pa kortesia di Avila Beach Hotel. Bo ke sa mas di esaki? Bishitá nos Facebook page di Radio Hoyer. Pa kumpra brièchi kaba. Speransa ta e ultimo kos ku bo mester pèrdè. E brièchi koló bèrdè ku un premio grandi di 200,000 florin ta duna bo un chèns di kambia bo bida di bèrdè bèrdè. Kore bea bo brièchi pa bo ta den. Sorteo ta tuma lugá diesnuebe di òktober 2023. Ami ta den. E e, ya kaba mi paketenan a yega? Nan ta rápido! Bo sa di di ken mi ta papiando ainda? Simpel, ta E-Zone! Manera semper mi a yega e bisa bo tòg? E-Zone ta i lo keda e provider ku bo mester. Bestel tur kos ku bo ke, anto E-Zone ta regl'é pa bo sea via di barku òf avion. I tambe no lubida riba nan Easy Shopper. Pidi tur lokual ku bo mester i nan mes ta bostel'e pa bo. E-Zone, ku su lokalidat awor aki nobo nobo aya na Zeelandia, kaya Jacob Posner Shenjisun, nèt banda di Bulchans. Ku su numero telefòn 736, 51 86. Habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa sinku or di atardi nòn-stòp. E-Zone, rápido i konfiabel. Amiga, bo t'ey? Oh, bo fofo! Mi ta asina kontentu! Ey, mi a bundle mi servisionan di Flow na kas ku e Hybrid Mobile Plans, kuminsando for di 67,50 so pa luna. I esey ta bin ku un tremendo 20 gigabyte di data i un Samsung gratis tambe! Sí, i mi ta felis! Keda mi ta keda video call tur hende, yu, mi mama, mi ruman chikit, mi frei, tanchi, papa, tisa. Esei ta sona manera un felisidat pa no kaba! Abo tambe ta kambia pa Flow? Registrá online via discoverflow.co òf bishitá bo tienda di Flow na Saliña awe mes. Término i kondishonnan ta apliká. Bo ta buskando un akomodashon ideal i sentral pa bo negoshi? Mosafil Business Center ta e sitio perfekto. Mosafil Business Center ta un sentro komersial den un edifisio monumental ku funshonalidatnan moderno den kurason di Otrobanda. Mosafil Business Center ta aksesibel pa tur hende, asta pa personanan den ròlstul. Tin lugá amplio pa stashoná outo. Mosafil Business Center ta bon ekipá ku kameranan di seguridat i sistema di alarma. Nos ta ofresé bo espasionan na preis kumbiniente, inkluyendo awa, koriente, internet, te ku kòfi pa abo i bo klientenan. Tambe tin posibilidat pa hasi uso di nos ofisinanan di forma part-time. Pa mas informashon, yama òf app nos na 527 6672 òf via di Facebook òf Instagram Mosafil Business Center, Witteweg 42, Otrobanda. Pasa tira un bista riba bo ofisina di futuro na Mosafil Business Center. Fondo di Penshun Vida Nova i Vida Nova Life ta anunsiá ku nan ofisinanan ta será djaluna nuebe i djamars dies di òktober. Djarason 11 di òktober lo ta habrí atrobe pa brinda bo e servisio akostumbrá. E e nos te nos te tribuna popular pa ke gose. Shalom, bon, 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 bon mente, felis mente di awaseru dushi sinti. Tin un kras, mi ta tin un kras, no ta me? Sí, e ta bini bai e Sí, awor si nos stay back, shalom, bon dia. Shete di oktober, ai, ai, ai. Mi ta contento pasobra Pascu ta yegando. So ta un temporada masha, masha dushi mes. Pero di mes momento mi ta sinti cu mane Bekele a bisa, het is aftellen. E no ta optellen. Tin muziek meimei nos. Mi ta sinti dale mas. Ya, awor si. Te koe, no? Alison! Bon dia, bon dia, bon dia tur tur nos oyentenan. Bon dia na nos amiga eh, señora Martijn. Sí, ta wak e nomber pa, pa reconocer señora Martijn, no? Mes tin pena mas hende ku sa tambe, no? Um, nos tin Etienne tambe, nos tin Angelo como nos técnico y tambe nos otro invitadonan y esnan no ta invitado ku invita nan mes tambe. Tur hendenan ta bon bini cerca nos den casa akinan. Nos gente na casa tambe contento. Rio Di ta Hacha, back no? hunto ku boso tur. Rio Hacha, no ku nada. Sí, sí, no, no, but en Rio Hacha a move. Ah. Nos tiene na Bogotá. Taxi 87 ta na Colombia tambe ta bek hunto ku nos. Nos tin na Nijmegen si ainda. Dus saludo pa tur nos. Nos tin. Rochelle. Mor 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 bon dia. bon dia di mi parti tambe uh, oyentenan primeramente eh, ku ta sintonisa nos hoy meinta. Bon dia tambe pa uh, mi koleganan den studio kinan, nos invitadonan. Prepara pues pa un uh, tribuna popular kargá hoy meinta trobe. Uh, permití mi promé ku bosan kuminsá ku e liña di Hendenan ka si ai, hendenan ka fayesé, e halá ku ta bin. Permití mi felisitá mi inta di un manera masha masha spesial un kolega di mi ku mi a traha masha masha dushi mes kuné. E ta di fiesta awe, Pamela La Peña Royer, ku ta tambe rektor di Kolegio Alejandro Paula nombrá te ainda. En todo kaso nos a traha durante hopi aña den sekshon huntu, anto awor aki Contento di mira pues cu a pesar di tur cos e por celebra bida, e ta contento anto cos ta bay bon. Feliz feliz dia awe, enjoy. Het gaat je goed, Pamela. Yes, yes, yes. Mi sobrino haci ai dia cuater. McCollum Rosario ta felicitacion naturalmente di su ruman Emeka, su ruman homber Demi y di Dacia Rosario di nan respectivo yunan, di su tata Dennis Rosario y su mama Ingelisa. Hartelijk gefeliciteerd McCollum, all the best, je weet wel, doe je best, doe je best, doe je best. Van familie Rosario, speciaal Tanti en oom Etienne, hartelijk gefeliciteerd. En ook natuurlijk ook namens Erik, all the best. Um, mi haya akinan di Ronnie, mi ta imagina mi ku ta pa mi pasepe. Perseverá den adversidad. Nan ta invitá bo na un seminario dia ocho di oktober na World Trade Center ku ta mañan di nuebe or pa un or. E hombu, e hombu ta invitá bo. E hombu Ronnie Cornelis ta invitá bo pa bo te mañan ku Dios ke. Ma komo digo nan a parti karchi dja rason pero mi no sa ku tin mas lugá. Algun, no, ayera nan a kabe parti, ayera nan a kabe parti mayoria ta tin algun awe meinta ainda ku bo por haña, algun. Mi sa ku e ta. Mi siam'e na sinku binti nuebe, shete dos ochenta i shete. El a pone numero di telefon pa yam'e si esnan ku ta interesá pa kachi. Nan a sobra algun, ta hopi mas nan a sobra. Ok, E ta bira yeno. Si, mi ta imagina mi. E hendenan ku ta papia guiando school ku tambe sigur lo bay papia. Ronnie mes tambe ta papia? No, Ronnie ta apertura, presidente ta di e fundashon. E fundashon E Hombo. Si, E Hombo. Sali ku nomber E Hombo. No so un no sali ku Bon, e ta un fundashon lantá pa empoderá e hende hòmber den siglo bintiun aki. Pero hende muhé tambe por bai aki. Nan habri porta pa e Si, actividad mi di ku di tin mañan. dos Si. testimonio Hende muhé tambe masha, ta welcome den masha, actividad. masha Si. pisá mes. Pero en todo caso bo sa puntra tocante di e fundashon E Hombo of Hombo, lei por asina. E meta en todo caso ta esei. Dus. Mi ta kere nomber ta masha toepasselijk. Empoderá e homber. E homber, si. Ku no, no, nos ta mira toch tot e tot den crisis. Si, si, nos nos ta mira mi men famianan um, na Kòrsou aki na gran mayoria toch sin un homber na kabes. Dus e ta indicativo si ku um, nos e hombernan tiki den crisis. Bastante ku nos komende homber. No, anto riba tiu deal ku di otro manera. Mester parti den parti social, mester poko social tambe. Sigur, sigur. Pero bo ta siña di otro manera pasobra bo aki ni tili ni tala segun mi. Segun mi nan ta yuda tur pero nan ta yuda niun. Saludo pa Don Javier y Don Angel. Brothernan e masha masha danki kada eshanan riba Tribuna Popular Live. Bon weekend. Kòrda riba e Facebook page Tribuna Popular bo por sigui nos. Ya kaba, es na final un bia mas esnan ku a perdele, gemiste editie sinku seis sinku dieskuater dieskuater identifiká bo mes si no bo no ta haña ni un bon dia. Identifiká bo mes, nos ta manda e gemiste link pa bo, bo mes por busk'el tambe riba Facebook Tribuna Popular, nos tin riba YouTube i riba Facebook. Etienne, mi kier aprovecha e ocasion toch di manda palabranan di Forsa na famia y tambe henter e famia grandi di Partido Man cu perdida di un gran politico cu a bay laga nos cu ta Stanley The Man. The Man. Stan the Man. Stan the Man cu sigur a laga su legato atras cu tur hende por sigui ojalá e por logra tòg di influenshá mas un grupo chikitu di nos komunidat pa e loke el a hasi i nifiká pa politika di Kòrsou. Tabata tabata un hòmber no? Korekto, ta masha tiki hòmber den politiko den politika sa di esei ta prinsipio. Ku un hòmber ku bende prinsipio un dia lo pèrdè tur dos I prinsipio i e plaka i Stan si a para p'e i a tuma desishon ku a keda un ehèmpel. Pero despues dje segun mi masha masha tiki òf kasi niun hende mas no a sigui ke liña ei. Por e lugar aki forsa na su yunan, demas famia i komigo Stan sosega na pas. Shana, mi ta kere interesante pa e muchanan bai den historia politica Pa bo bai buska pa sa kiko kiko Stanley nifiká komo polítiko, anto bo ta haña sa over di e ministernan ku a na Hulanda eigenlijk e konese so sistemas tantu ministernan ku ta baha pa prinsipio. Mi tin Ronnie Cornelis kòrtiku na liña di Rochelle ke papia ku bo den aire. Ok, Ronnie ko bai? Rochelle, felis mainta pa bo y tur bo coleganan den studio. Yes. Ronnie, um, mañan cu Dios ke tin un actividad atrobe ey, um, mi ke ber nos ta consciente cu boso fundacion ta moviendo tremendamente pa um, empodera nos hende hombernan cu mi ke ber nos no por ninga. Angelo a purba haci un wega ke cos awor, pero nos ta den crisis. Sí, korekto. Manera bo a bisa, bo a bis'é korektamente. Nos ke empoderá e hòmber pasobra e hòmber a pèrdè su identidat den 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 komunidat di Kòrsou. Abo komo maestro por bisa kuantu beora tin ouder savon te te mama so ta bai. Ke men hòmbernan ta biba den sierto mitonan, no? Pero pa bin bèk riba e programa di mañan, Perseverá den Atversidat, ta e parti kaminda despues ku hopi hende ta pèrdè trabou i ta isla sera, matrimonionan ta kibra pasobra hòmber no ta na kabes di kas. Entonces tin sierto krisisnan den famia ku por lei ta miseria. Bo komprende? Anto ora nos ke trese si ku tin solushon i tin speransa, ma si kon ferfel e situashon ta, nos ta bai tin Dòkter Gerald Francisca ku a dòktorá den relashon familiar ku ta bai trese kon pa deal ku atversidat den famia. Nos tin Meneer Guiano Scope ku ta bai papia over deber derechi di tantu mayor pa yu i yu pa mayor. Nos ta bai tin Wendel Isena riba piano ku ta bai akompañá nos henter durante henter e dia. Nos ta bai tin dos testimonio, mi ke keda kòrtiku, un di nan ta un mucha muhé ku su bintitres aña un bala pèrdí a alkans'é na su lomba, el a keda paralisá, un yu di kuater aña ke mester a lanta, awor ke e yu tin bintinuebe aña, e mucha muhé mes tin kuarenta i ocho aña, pero e ta bai splika kon el a pasa den e momentunan ei, anto kiko a yud'é pa el a surpasá e drèmpel ei. Ke men di, esei básikamente ta e programa di mañan, nos lo terminé ku un pastor ku lo papia di parti spiritual ku ta nesesario den bida di kualke un di nos, anto den bida di famia, na momento ku bo ke sigui. Pasobra maske kon pisá e situashon ta, maske kon atverso e situashon ta, sabi ku tin un speransa ku si bo mantené man di Dios tene. I nos ta invitá tur hende. A sobra algun karchi, awe tardi seis or pa shete or. Nos lo tei nanan. Te mende esunnan ku ta interesá por pasa òf yama e number ku Angelo a bisa hoy. Seis pa shete. Na na unda na WTC mes? Si, e ta den auditorio di WTC. E ta kuminsá nuebe ora i meinta ku músika di Wendell i Senia. Anto kuarto pa seis nuebe nos ta start ku e programa ofisial. E ta dura te un or di merdia. No, no, mi ta referí na Ronnie na unda nan paña karchi awe ainda? Na WTC, seis or pa shete or. Nos ta enanan, nos ta stel tur kos op den auditorio. Of nan por yama despues kuator, e number ku Angelo a bisa, sinku bintinuebe shete dos ocho shete. Ok. Nan lo ta bezig sowieso awe ori ku e parti preparativo, dus ori boso a lo tin nan tambe. Korekto, si. De seis or nos tin nan pa e parti preparativo, korektamente, si. Ronnie, laga mi kuminsá reservá dos garson pa mi pa mi kasá, pa nos pasa. No, trouwens, mi tin ku bisa bo, Mi tin ku bisa bo, m'a reservá tres karchi kaba, Ok. i mendi un pa bo, un pa Neis, un pa bo kasá. Ai, dushi asina. Masha bon. Nos ta iba den bolo pa ya ku Joske. Yes. Danki, danki, danki. Ronnie, masha, masha great mes. Danki na bosnan ku den un tempu manera esaki boso ta tòg pone atenshon. Mi ta kere ku manera bo ta menshoná tin asina tantu kos ta pasa. Nos ta papia di salú mental, nos ta papia eigenlijk di Ya, hendenan ku ta bandoná desesperashon, bo ta mira e hòmber bèrdat gewoon den krísis. Awor ei na momento ku bo a menshoná asuntu di ouderavond, Alison ta hisa makinanan ku no, e si ta bai. Mi di kuné, Alison, ta uitzondering bo ta. Juffrouw skol mi ta, ami por bisa bo, ora bo wak rònt di bei, ta kuantu tata mas tin huntu ku bo sintá den e klas ei? Ke men e ta e ta nos realidat i mi ta kere e tipo di inisiativanan aki kaminda ku en todo kaso boso ta pone lus i tòg empoderá i i si si mi tende tambe e e lista di invitadonan ku lo ta papiando mañan ku Djoske mi ta kere tambe sigur sigur ami ami lo ke empoderá tur hende hòmber awor aki tambe tuma kontak mi sa mi sa ku boso a lo tin ku hasié mas bia Ronnie mas dia mes e ta e ta e ta si. Sí, bo sa Nos ta evaluando esei. Sí, e ta, e ta algo ku di bèrdat mi ta kere ku, ku bo ta tin plan mañan ku Dios ke òf no, hende hòmber ku bo tin famia seka ta kria òf no, e ta importante simplemente pa bo bai skucha anto tra riba bo mes. Sigur. Anto Rachel, bo sa frapanta no ku tin mas organisashon di hende hòmber, tur ta liderá pa hende muhé. Ronnie, nos ta papia, nos ta bin invitá bo pa nos por cosa. Na, nan ta pidi bo pa bisa bo no sera, nan ta pidi bo keda na liña, nos ta sigui ku e programa anto ri nan ta tuma over na telefòn. Nos, mi ta bai yama bo den siman aki pa nos wak kon nos por fet en, pasobra naturalmente e no ta kaba pa awor aki. No, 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 absoluut. Ok, yes. Danki Ronnie. Te mañana Dios ke. Yes. Sí, danki, danki na bosan, sí. E maya masha great pa tende by the way, mi tata ta toka. E meneer Wendel Iseni ta mi tata. Sí, no. Que no sa. No, e mes por a bisa nos, ta wak ta sega Ronnie mi ta tende, que men. No, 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 vos, vos te sorry, vos te iba vos sa. Junto con nos, nos ta na tempo, junto con nos, nos tin Bicho Justiana di director di SSC. Bicho, bon dia. Etienne, bon dia. Rochelle. Nos, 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 nos ta na tempo, bo ta mencioná, nos ta, bo tengo wak el, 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 hockey kora aki, te ta marke ora. Sí, sí. Eh, No, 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 contento maar- mira bo. Contento mira bo tambe, Mi ta Bicho. contento despues di dia na keda dabo koffie constant. No, no, ta mi mes ta duna mi mes. Eigenlijk, ora bo a drenta ta un tiki laat kaba, Sno lo ma trece pa bo aki bicho. Angelo, bo por cera mic Bicho no bebe koffie, maar she Mic di bicho. Koko bisa ko kens kaba. No, mi ta contento si ku algo bebe koffie despues dos aña. Etienne, danki pa e e invitacion of e chance ku mi pa por combersa un rato riba nos organisacion Alison ku Angelo. Y bo sa invitado. Mi tin bisa nomber of mi tin warda nomber te na. No, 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 bo te final. No está. Ok, bo ta invitado. En todo caso, um, um, bon, nos ta start, mane costumber, e proceso pa studiantenan bay studia na Kòrsou, den region y na Hulanda. Anto e aña aki nos ta start cu un, basa riba peticion cu uh, mayornan, cu un encuentro dia diesnuebe di uh, october cu mayornan. Nos hopi ya bo ta bisa e studiante, e studiante. 19 of 19 di oktober. No 12. No, na kambia paso 12 ta net vakantie. Anto Ja. e e conseho nos a ta 12 tin ta bai afo of tin actividad anto ri nos a kambia sea 19. Anto ri dia 19 nos lo conversa ku mayor riba tres aspecto. Di mes kiko e ventahanan di SSA ta, pero despues nos ta bai riba e Abo prepará bo mes pa bo yu bai afó, pasobra despues di añosnan di eksperensha, tin hende ta kere ku Bai sa òktober mi a disidí mi ta bai afó. Anterior mi ta kuminsá google wak un par di skol, mi ta subi e e link anto mi ta mi ta pone pa mi bai e skol. Pero tin un proseso tòg ku bo tin pasa riba kiko kiko mi bai studia afó, kiko mi studia na Kòrsou. So e ta konta pa Kòrsou tambe no. Bo bisa mi ta bai UDC, mi ta bai UOC of mi ta bai ICUC pero kuantu bo a prepará bo pa e kos ku bo ta bai hasi. Dus nos ke papia ku e mayornan riba esei i vooral segun mi mi ta mi ta bai Hopi kouteloso na momento ku bo yu ta bai afó, bo mester prepará bo pasobra tin sierto kosnan ku abo komo mayor tin ki asumí responsabilidat, pero tin sierto kosnan ku bo tin ki laga e studiante kuminsá asumí su responsabilidat. Bo sa, ami ta tin e suèltu di ora mi yu a bai afó, M'a bai serka dje un bia anto m'a lanta mainta serka dje pa e wak e ruta ke ta kore pega skol. Pa bo imaginá bo, bo a lanta, bo tin prepará bo pan, paso mama no a prepará bo pan pa bo, bo bisa wak ki ora e e bus ta pasa pa bo kohe e tram òf e trein. Dus bo ta bo ta pas den dje anto despues m'a keda anto m'a bin kuné kas. So ora bo yega kas e ora bo tin repará kiko e mucha, so e mucha e por bestel ma nos ke hasi ta bestel. Dus e tin ke kushiná. E tin su tareanan. Dus pa bo papia ke mayor tene na Hulanda tin un aspekto, den region tin enteramente un aspekto, pero nos a laga hopi di e lubida ku na Kòrsou tambe bo mester duna bo yu sierto grado di responsabilidat paso bo ta les di ocho pa dies, despues segun bo bo ta liber di dies pa pa dos despues tin les. Pero den e e e ora bo ta liber ei si bo no prepará pa e siguiente les, si bo no traha den grupo, bo no ta kaba na final ku bo manera di funshoná. Dus atrobe sin mi ke diskutí hopi ku dosentenan di havo, vwo òf sbo, e uit het hoofd leren ku nos tur a hasi un siman promé ku eksamen. Anto bo ta pasa eksamen i despues bo ta lubidá tur kos na un universidat òf na un skol di enseñansa superior e ta bai. Pasobra e proseso ta tuma un tiki mas tantu. Anto esei nos ke interaktá ku e e e e mayornan i e hóbennan ei pa bo kuminsá bisa nan tende, kuminsá prepará bo. Dor ku nos tin kontakto ku ku Konsulado Merikano i nos a habri e US Education Center na na SSA, nan ta bisa bo pa un mucha bai studia afó e mester prepará diesocho luna adelantá. Dikon? No solamente konosé kultura, konosé regla, pero prepará bo kon bo ta handle e kambio di un skol sekundario pa un skol superior. Pasobra tin un kambio den dje. Drástiko. E hopi drástiko i sigur e responsabilidat ku bo tin bai karga den e skol superior ei. Mi ta damos un ehèmpel ku a pasa ku nos aki, e bendita inteligensia artifisial ei. Un studiante a disidí di traha su su essay via di inteligencia artificial. El a lubida cu ora bo mete cos ei den Turnitin, e ta saca cu bo a faya. Henter su grupo a perde un ai. Pasobra den e den nivel ei nan ta bisa bo, si nos cuater ta traha un rapport, anto bicho haci loke ta yama plagiat, abo ta bo ta na altura dje esei pasobra bo tambe ta medio culpabel. Dus ke ben bo ke ben splika e mayornan ku e sistema ku nos tin aki ta un un sistema otro i bo ta hasta introdusi un walk-in kaminda mayornan por pasa ka bo i bo bo konosedornan pa bo diskuti riba bo yu ke keda Kòrsou ki nos hasi kuné, bo yu ke bai den region dikon ke bai den region. Anto foral e kosnan ku nos ke siña. Manera tin un par mucha ta siñando aki CSI. Sí, nan ta, nan ta mira e programa, e, e programa di televishon, Crime Scene Investigation. Awo, mi ta splika nan ku ora yega Kòrsou, e no por traha. Pasobra e reglanan di Kòrsou ta kompletamente otro fe reglanan merikano. I di dos. Mi ta bisa, pero fuera di esei, e pensamentu mes, mi ta bisa, nan ta mira e tipo di serienan aki, bo ta kere ku ta asina e trabou ta hinká den otro, Siendo ku e espektativa ku nan tin ei no ta kuadra at all ku realidat, ke men. Ora bo kaba un habri un CSI no ta gewoon ta un lap rat bo ta pasobra. Ne, ne mi ta bisa. Pone bo ta pone ku pa CSI bo mes uno bo mester tin un background tiki di polis, di dos bo mester tin e parti e hudisial ku e lei, anto ta djes e scheikunde ku bo tin no, e scheikunde di por ehèmpel meneer Bongers ta un scheikunde, dus ora bo splika e studente kuantu kos es pasa dje ta oh m'a mira e produkto final mi no a mira e proseso, anto wak e kos yo bibia mi sa ku ta un tempu ta tin mer, management, ekonomia en rechten, management, ekonomia en rechten. Loke ta kuminsá ku dos aña di lei, anto ta despues bo ta bai e ekonomia ku management. Ke men hopi bia bo mester laga e studiante saboriá e e e opleiding ke tin. I si nos bai manera ta bai aki na kuminsamentu di desèmber nos tin e softwarenan ku asta e mucha por chèk su afinidat. Ke men via di konekshon ku nos tin ku konsulado merikano e muchanan ta entra di prome novèmber nan por bisa ku nos bo tin sin kompiuter disponibel ku bo por wak tende. Mi ke bira por ehèmpel ban ku ehèmpel ingeniero kímiko. Kiko e palabra ingeniero kímiko ta enserá? Dus bo ta purmota di habri e fasilidat pa e studiantenan pasobra eskoho Ta masha importante. Anto dor ku mi sa mi tin tiki tempu mi ke splika bosan ku Pero se e investigashon e koe ja koe november no es Diesnuebe no es november ku ta bai habri e testnan ku nan E ta manera interesse test ku nos ta hasi antes of nos tin ku imaginá nos ke ta mas e e estudiante sa kaba kiko e ke anto bo ta Bo tin dos kos. Bo ta bin serka nos bo ta kombersá over di Mi ki mi ta hasi? Anto bo bo no mester wara examen klas. Bo por ta di klas tres, klas kuater, ki mi ta hasi? Anto ora ei, den e kombersashon, bo ta kuminsá prepara. Pasobra tin mucha bèrdat no sa at all kiko nan ta bai hasi. Tin mucha ku ta tende, ami ke esaki. Anto e ora ei bo ta bo ta laga e bai. Pasobra tin ora E loke esaki ki ke, e ta bai dje profundo ku bo ta usa ta no ta esaki mi ke. Juist. Bako manera? Awo e e kosnan aki ta kosnan ku bo ta bringando via di US Education Center pasobra e software ei e ora ei nan ta duna bo e software. No, loke mi ke men ta solamente muchanan ku ta bai Merka No, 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 no. Kok unda ku bo ta bai bo por hasi test. Basta si bo ke keda Kòrsou. So, nos tin un palabra ta bisa mi ta bai sin bis'é, nos tin un palabra ta bisa ta nos miñó mentenan ta bai afó. Anto mi ta konsider'é kos ei ofensivo. Pasobra loke keda tambe ser hasi, si mi hasi un eskoho pa mi bira maestro di skol, di skol di fundeshi, mi no tin bai afó. Si mi skohe ku mi ke siña lei, mi no tin bai afó. Si mi skohe ku mi ke siña international business, mi no mester bai afó. Ke men, paki si mi a skohe Anto Ali skohe otro, bo no ta pensá Ali ta mihó mente ku mi. Anto e kos di nos, pero den otro programa nos tabata dje, pasobra no ta bèrdat ku ta nos mihó mentenan. Tin bon mente ta bai afó, tin mente normal ta bai afó, tin bon mente ta keda Kòrsou, tin mente normal ta keda. Mi ta kere ta loke nos ta papia awor ei di e, komo ta bisa, di e hòmber den krisis òf e hòmber presente, e te echo ku hopi ta bai. Ke men, mi ta kere ta mihó nesesariamente nan ke men asina, sino gewoon e kantidat ku ta bai, ku bo ta bisa na un momento dado, e ta den mayoria, e ta den mayoria ke ta bai, por sierto? Te esei mi ta por explika so, no, por ehempel, si mira e kantidat So di antes studiante, tabata ègt mayoria ta bai, tiki ta keda. Si mira e kantidat di studiante, por ehempel, awor ku SSA ta duna studio financiering na lokal, nos ta papiando di 340 studiante. Boso tin bista tambe riba esnan ku ta bai, por ehèmpel, riba nan mes òf ku otro organisashonnan? So kisas esei tambe ta pone ku. Esei tambe nos ta gana riba dje, loke ta bai free moversnan, anto den konekshon oki ku Kas di Kòrsou, Kranshi i ku Ministerio di Enseñansa, nos ta bai purba di kanalis'é mas mihó. Pero mi ta da un ehèmpel, gewoon e rèkòrt kantidat di mucha ku bai for di Kòrsou, aki ta tur. ku ta kambia e promé aña. Ku bo kompara ku e muchanan di Hulanda ta 6% di diferensha. Ke pasobra bia nos kier sa ku e mucha na Hulanda òf e mucha na Merka ta skohe mihó ku nos, pero si ta 6% di diferensha tin entre e kantidat di mucha di Yu Kòrsou ta ku ta kambia ku e kantidat di mucha hulandes ora mi hulandes esun ku a nase i bibi den ta kambia ke men bo ta ripara ku e hopi e problema ta eskoho anto eskoho no ta seka nos so pero ta na diferente kaminda dus hopi bia ora bo yega den profundidat bo ta bo ta e ta dabo un alivio dikon pasobra bo ta kere tin bia ta bo muchanan so ta ta malu meskos por ehempel awor aki hopi studiante a faya e aña aki na havo VWO, na druip. Tur e ta nervioso, pero tur e olbida ku e norm di covid a pone ku kos a baha. Ke men e kantidat di muchanan ku a slag e otro añanan, ku ora bon e norm ku ta tin den periodo di covid, el a baha. Tabata mas supel, ku a pone tambe ku mas mucha a bini na remarke pa haña diploma ku kisas otro ora strak strak lo no a pasa. Anto loke UNICEF a bisa ta, òf UNESCO a bisa aki, en bèrdat covid a pone un defisit den proseso. Di edukashon. Hecho, promé ku bo bai, aki nan tin un pregunta ta bisa, Señor Luciana, kon bin nunka boso a no buska moda di aserká por ehèmpel na Hulanda un kooperatie wak ku den plannan nan aktual di e sloop en nieuwbouw ku nan no por fit un gebouw pa studiantenan? Na e korporatie ku mi ta funshoná e persona ta bisa hopi bia na tur sloop en nieuwbouw Nos ta incorpora un edificio cu un maatschappelijk of welzijndoel su tras. Anto un studentenflat pa puur Caribische studenten, e ta kere tur cooperatie lo haña e doel interesante, pasobra e ta pas den cuadro maatschappelijk. Bon, nos tin, nos, pa considera ta aki, nos tin contacto cu diferente cooperatie, si mi esey ta pone den, mi ta contra un edificio di Caribe Studenten. Dikon? Ba ba bai pa bo integrá tòg. Ke mi ta mi ta di akuerdo ku den e e e flat ei tin e karibeño pasobra ami ku Angelo ke nos ta bròder pero si bo pone un un edifisio pa karibeño so ke ta pasa bo ta keda isolá nan for di institushon. Ke men si bo sa mi pasobra nos ta den kombersashon ku diferente organisashon pa otro aña nos garantisa kas pa nos Se nos muchanan di di dos aña. Pasobra e prome aña nos muchanan tin kas. Ke men, ki mi ke pura moda. Se, bisha mi ta korta bo. So eigenlijk bo a menshoná awor ei e parti di un preparashon ku ta kuminsá djes ocho luna adelantá. Ami lo ke bai hasta mas trempan. Mi ta kere bèrdat dos aña adelantá. Tempu ku nos tabata bai, anto e tempu bo ta imaginá bo ku SSC tabata tin, si bo puntra ami, ya, pero e situashon di bibienda na Hulanda tambe tabata mas fásil. Awor aki simplemente e ta un tiki basta mas fervelu. Bo tabata tin ku, òf tenminste na nos skol e tempu ei, Peter Stuyvesant, nos dekano tabata bini den vierde kaba. Bo ta tin ku schrijf in na un. Huisvestingsinstantie. Sigur, sigur. Bo mester a bin ke bewijs ei skol, ke men. E tabata wòrdu vanaf de vierde, so nan ta splika bo e parti di wachttijd opbouwen. Bo ta haña muchanan awor aki ku ta yega e momento di bai ku ainda ta ora nan yega Hulanda ta e wak ku nan ta skibi, anto den un aña di tempu bo no ta bai yega na nada. No, aunke segun mi, fe di mi tei, foi trempan pa ta skibi si, ke ben e e Kita foi trempan? Foi den vijfde uur? No, vierde, ke ben fe a ta bisa ke tema nan studio ku konta entonces bole establece ku de ku dekanen vereniging. En todo caso, bo ta kuminsa bisa mucha si bo ke bai afó paso miño bo Hesus ei, Miño bo skibi, pasobra bo por zeg op, pero bo, of zeg af, pero bo no, bo hela aki no. No, pero hopi bia esnan di studiante, un ta kos di keda paga tur aña tampoko. Studi, esnan studiante bo ta paga eenmalig, anto bo ta, bo ta den. Ke men si bo no us'é nunka mas tambe. Pero mi ker, mi ker a trese algu tékniko, mirando ku nos tempu ta, anto mi ta haña ku e preguntanan lo bai sigui bini asina interesante pa nos pone un programa prome ku dia diesnuebe. Ki bo sa, bo san kise, mire. Modo ku nos por bai mas profundo. Korekto, pa evitá, pa evitá ku nos ta na karera i mi tin otro invitado den Punt Nana. Pa evitá, pa mi por duna ègt, pasobra e kòke ta asina importante e e welzijn di nos hendenan. Pa kono mi yu tambe ta bai aki huntu ku bo. Ta p'esei, ta p'esei e interes. No, no, no. Bicho, pa, ke ke di? Tribuna Popular pa Pessoal pa Pessoal sempre ta dando un chance que bendi. Sí. E tempo ya, porque menos sí. Ya, pero e tempo lo menos. Ya, es. Pero después de aceptar, no? Sí, sí. Di con Alison? Bueno, en cambio, no. Cinco lo prefiero otro en visa. Encontra. Cosa es modesto. Cosa verdad. Verdad, Si vos estás preferando, mi tampoco me ofendo. Mi sa puro Sheldon preferando mi seguro. Pero, pero si no son un 10 minutos, o si más no se puede venir para No, mas ku 15 minutos. Ok, Sí, no sé. No, mas ku 15 minutos. Mas ku 15 minutos, mi ke pa nos ban toch un tiki mas tantu, pasobra bo sa pregunta na over di huisvesting, over di kiko nan mester ta prepará, kiko nan mester bin kuné, tur e tipo di kosnan einan. Dor di ku nos schuif ei, pa dia diesnuebe nos tin mas tempu awor ku nos por konstruí. O boca, awa kai fo, base duro. Sí, sí, mi ta keda. Ah, awa ta kai? Sí, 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 sí. Awa, mi mas mo mi mi mi. No, no. Bo kabes. E papia mi malo. No, ne ne mi ne mi sa. E koi ko sono malísimo ora ki ken. Bo kabes. Mucho danki. Yes. Mucho bye bye. Luigi Pineda in the house. Luigi, bon dia. Luigi Pineda. Di con, di con cada vez mi Ja, no, mi sa artista. Artista. Bo di algo di artista den bo? Artista? Algo bo tin algo di artista no? Mi sa, mi sa. Pesterij mi sa ku bo tin hopi. No, mi sa. Bueno, en todo caso, bo broma mi con artista, sí, mi a sido un bon señal. Bon señal. Luigi, bon dia, bon bini. Feliz dia. Um, mi no sa, tin tanto cosas asina ku mi no sa unda mi kuminsá. Mi ke Alison, Rochelle, Nos e kos mas importante awoki ta enia mi sa ku bo tene e desishon final ku gobièrnu ke bai buska sèn unda mi no sa 30 miyon tur aña nan di ta fe APC mel e ta un bechi ke otro ku di ta fe RDK unda enia ki ta bai RDK? RDK tambe no tende a kai. No no no. El a tende el a tende. Mi ami no ami tampoco no sa ami ta bisa ora bo tuma un desishon bo mester repensa. Abo tin impresion cu ta un wel doordachte oplossing? No, absolutamente cu no. Mirando cu te cu dos dia prome cu e decision a wordo tuma, e palabra a ser duna y tabata hopi concreto caba cu gobierno actual lo a bay di acuerdo cu e proposicion of en todo caso oferta cu tabata riba mesa pa e un punto dos miljard y ta apenas dos dia prome cu esey, prome cu laga nos bisa e e e fecha cu mester duna un acuerdo a yega a cambia abruptamente di decision mirando tambe cu e alternativa di afwikkeling tambe te na e momentonan ey cu a subi mesa na varios ocasion tabata un punto no di discusion ke men di esey ta loke cu sigur a bisa cu no ta bay scoge pa e opcion di afwikkeling mirando cu na e momento ey E kompania kon ku bai bin lo stòp di eksistí tòg, anto bo no ta duna un garantia na e personanan ku awor aki ta bezig ta spar Awor, nan penshon. awor señor Ferreira, si bo mira e, komo ta bisa, e voorwaardennan, nos ta bisa na holandes, Kondishonnan. e kondishonnan ku tabata tin pa ku fiansa di e un punto dos miar aki, Ki ta bo pensamentu? Pasobra nos a tende tambe na un momento dado ku nan ta bisa bo no, bo ta tin ku ban entregá e ora mas mas outonomia, e kos lo a bai bira e ora ten koste di otro kosnan. Bo ta konsiderá ku e e e e voorwaardennan tabata oké? Abo lo tabata oké kuné si si boso lo tabata na mando òf den den driver seat manera nos ta bisa? Bon, awor ki mi tin ku bisa bo ku e kondishon a bira pió ke esei, paso awor ki e interes ku bo tin ku bai paga sigur riba e refinansiamentu di e debe di covid ta bai subi. Ke men di si anteriormente tabata tres punto un por shento, awor ki ya kaba nos a komprendé ku ta bai bira 5.1% pa e próksimo aña i si den e próksimo aña Nos no yega na un akuerdo ainda pa loke ta trata e topiko di Enia ta bai subi te seis pa 8%. Pues esei ta enserá ku e dos punto e 1.2 miljard ku Hulanda tabata dispuesto na fia, Hulanda bisa bo ku e no ta bai a kosta di e rentelastnorm. Pasobra esei tabata e kondishon, si e kondishon tabata ta ku na e momento ku bo fia e sèn ku nan ta bai hink'é den un manera ku bo no ta surpasá bo rentelastnorm manera CFT mes a indiká den su konseho negativo di 1 di sèptèmber pa no fia Kòrsou e sèn ei. Ora bo ta papia di rentelastnorm, bo ta kere bo por splika esaki rato pa e oyente por komprendé kiko bo ke men ku esaki? Sí, esei ta enserá ku pa loke ku ta trata e kantidat di interes ku bo pais tin ku paga, sigur e base di e último sinku pa dies añanan no por surpasá un porsentahe di 5% di loke ta bo presupuesto. Pues esei ta enserá ku na e momentonan aki si anteriormente nos tabata pa paga sigur un, laga nos bisa algu mas ku 21 mion florin na interes a base di un porsentahe di 3.1% den kaso ku a refinansiá e fiansa di covid i a bai di akuerdo ku e oferta di Hulanda sigur pa loke ta trata Enia, awor ke montante ei a doblegá, el a bira riba 45 miyon florin. Anto t'esei ta loke ku awor aki nos ta sinta kuné. Pasobra ki ta pasa, e garantia ku kisas un fiansa di 1.2 miljard por a brinda sigur n'e 30 mil aseguradonan awor aki bo no tine. En bèrdat bo debe bo kuota lo a subi sigur na un 5.4 miljard florin. Pero echo ta ku awor aki. Bo no tin garantia pa 30 miyon of 30 milnan ei i banda di esei tambe kon ku bai bin nos mes pa 25 pa 30 aña largu lo tin ku bai saka tòg un nuebe shen miyon florin banda dje echo ku bo interes tambe ku bo tin ku bai paga pa refinansiamentu di e covid leningnan tambe a subi. Ke men al fin al kabo tòg bo ta bin kaba den un direccion di mas o menos e un punto dos milyard florin, sigur un milyard florin. Lo nos bai bek un tiki den historia, no? Pasobra ami loke mi ke comprende ta kiko al final a conduci gobierno pa apenas dos dia pasa tuma un otro decision. Dikon? Nos ta cuminsa for di 26 di october 2022, gobierno ta lanta un regeringscommissie cu ta equipe cu hendenan di bap, wap of SOB, hendenan di di financiën y di gobierno mes pa cuminsa e negociacionnan. Sí. 24 te cu 24 di juli gobierno mes ta acerca Hulanda pa haña un fiansa. Pa haña e fiansa. Exactamente. E komishon ku nan a instalá for di 26 di yüni 22 ta presentá un un proposishon ku dos punto ku ta un run-off i un kon ta yama un herstart pa hasi hasi un start di nobo. Anto diripiente tur kos tabata indiká pasobra nan a mira den prensa awe ku asta djabièrnè siman pasá ainda ta konfirmá na staatssecretaris ku nos lo bai Di esei ku e un punto dos fiansa ei. Kiko bo ta kere a pasa den dos dianan aki ku a tuma un desishon ku praktikamente nan mes no sa pasobra nan no hasi nun doorberekening ainda? No. Kiko ta e konsekuensianan di esaki? Kiko ta kere ku a indusí? Kiko a pasa di repente? Bon, mi tin indikashon interno ku lo tin un keskes entre minister di Finansas ku e prome minister. Esei ta loke ku mi por bisa di mes. Mi mester tin mas informashon a fondo di esei promé ku mi sigui deliberá tambe mas den profundidat, pero ta esei ta e señal ku mi haña ku di gòlpi asina a kambia di posishon. Pasobra tene kuenta ku 24 di yüli karta i ta karta ku mi mes a lèk ta mi mes a publik'é e negatief advies tambe di CFT di 11 di sèptèmber ku 24 di yüli señor Pisas a manda un karta di seis bladzijde pa Sekretario di Estado i Minister di Finansas di Hulanda, praktikamente rogando, pidiendo pa fia nan e un punto dos milyard òf pa en todo kaso Hulanda yuda Kòrsou den esei. Lógiko e ora ei ku Te ku anteayera pues e desishon ke a kai djaweps, te ku sigur djamars, tur indikashon tabata ta ku ta firmamentu di e hoofdlijnenakkoord lo a tuma lugá. E hoofdlijnenakkoord ta loke ku tantu ambtelijk nivou e ambtenarnan di Hulanda komo ambtenarnan di Kòrsou a yega konhuntamente tambe ku e grupo di cbcs Ennia a yega na un akuerdo ku ta esei ta loke ku nos ta bai p'e. Pues no pa un afwekeling ku ta bira un Eso sterfhuis. significa ku den e team Sylvania ta tin un change of algu? Ta ta papia ora Ta ki sakudí kabes. Sí, paso ki ta pasa, e dia tabata ta ku no ta bai pa un sterfhuisconstructie. Correcto. Pero, juist. Pues, pues un sterfhuisconstructie ta enserá ku al fin al kabo Enea Caribe Leven ta stòp di Ta bai eksistí. kaba, no, no, Anto no. banda di esei tambe e personanan sigur di e 30 milnan aki, esunnan ku awor aki ta bezig ta spar ku no baku edat di penshon ainda, ku nan praktikamente lo tin ku bai switch ora ei over pa un otro kompania di seguro di kua bo ta bai haña un run. Ke men di p'esei e senario di run na Enea ta un seña un senario hopi realístiko. Pasobra awor aki manera nan a pone riba mesa ta enenan ku ta bezig ta kobrando penshon awor aki so nan lo por salbaguardiá sigur pa un término di 25 aña. Kiko ta bai pasa ku e personanan ku awor aki ta bezig ta spar? Esei no tin garantia pa nan, pasobra al fin al kabo nan ta bisa bo Enea Leven lo stòp di eksistí. Kiko ta e motibu dikon a switch? Esei ta, en bèrdat, mi ta kere bosan tambe lo tin e trabou ei komo periodistanan investigativo pa wak ta kiko ta e keskes ku tin entre minister di Finansas i minister di Asuntunan General, pues prome minister dikon di gòlpi tabata tin un kambio den e posishon di gobièrnu pa ku henter asuntu aki di Enea. Los di echo ku e penshun di esnan ku no a keken ainda Pasobra si bo ke pasa awor ke papia bijvoorbeeld kalke un otro pensioenfonds bo waarde no e ta bay baha sowieso. Si, si, pasobra ki ta pasa, pasobra bo no sa e ora ei tampoco den ki grado awor ki Enea, den ki estado ta cu na e momento cu clientenan decidi di switch. Pa un otro un kompania di seguro ku Ennia realmente tambe tin e fondonan ei pa make over na e siguiente kompania di seguro. Ke men di esei, esei ta bai bira, si, esei tambe ta bai bira un otro un problema. Awor ki opshon otro tabata tin? Pasobra p'esei mi ta haña, anto esei mi ta bin riba dje, p'esei mi ta haña e desishon ke un desishon hopi deskabiá, pasobra ta awor numa ta bai sinta pensa i kalkulá tur e konsekuensianan di e desishon aki ku a wòrdu tumá. Anto p'esei tambe Hulanda bisa Pa medio di e karta di Sekretario di Estado ku a sali ayera, nos ta ban refinansiá e fiansanan di Covid únikamente pa un aña awor aki. Ke mester ta enserá, sí, ke mester ta enserá ku pa e próksimo aña ku ta bin aki, di dies di òktober 2023 pa dies di òktober 2024 bo ta baña bo ku interes di 5.1%, anto si pa dies di òktober 2024 Ainda nos no a sali afó, ke men Hulanda ta duna bo un haña mas atrobe, ainda bo no a sali afó. Pero Luigi, nos Sí. ta No, franco no, ku sí. otro ku ku Hulanda ta unfair tambe sí. Pasobra los e hecho ku nan a primintí toen der tijd un debe no mas ku of un lening, ora bo tuma un lening no mas ku 2% di interes, anto bo ta obligá pa tuma esei ku nan. Awor ku den den pèrtá ma bai serka bo, uno bo ta subi e interes i di dos ta bo ta obligá mi Dentro di un aña pa mi no, no ta fair. Sí, e hecho ta cu interes cu Hulanda fia en berdad den e sosten di Covid tabata contra e 0%, pasobra esey n'e momento ey bo tabata den negatieve rente riba mercado, p'esey nan por a forte. Awor aki di mes, n'e momento cu bo bay refinancia, bo tin cu usa interes cu mercado internacional ta aplicabel. Pero ya, esey esey ta realidad. Pero hecho ta Pero no cu ta. nos ban riba e loke cu nos mes por haci, pasobra esey mi ta kere ta hopi mas importante. Un completamente otro opcion na e caso di Enia ki tabata ta cu n'e momento cu abo bay di acuerdo pa tuma e 1.2 miljard florin ey, ya, lo bo a capitalisa prome riba e accionnan di Enia. Ki ta pasa e ora ey? Bo ta capitalisa riba e accionnan di Enia, bo ta buta como condicion e ora ey tambe cu Ministerio Publico of e proceso cu ta andando pa cobra Ansary ta keda na vigor, banda di esei e 30 miyon e ora ei ku lo bo a bisa bo tin tur aña pa hinka 25 aña esei lo bo usa pa kuminsá lòs af e ora ei bèk e 1.2 milyard. Despues ku bo kaba di kapitalisá riba e akshonnan di Ennia semper bai bo por a bende e kompania anto a base di ingreso di e kompania na e momento ku bo bend'é tambe bo por a logra e ora ei tambe pa lòs af Parti di e 1.2 milyard florin ei, huntu ku e 30 miyon, sigur riba un termino muchu mas kòrtiku, anto si bo logra haña tambe sèn for di Ansary, sigur mirando tambe teniendo kuenta ku e balorisashon di e tereno na Mullet Bay, lo bo a sali afó riba un termino muchu mas kòrtiku ku 25 aña, di kua tambe ora e konsekuensia pa e pagadó di impuesto, ku ta pueblo di Kòrsou tambe, lo no tabata den estado ku awor aki bo ta haña bo ku 25 pa 30 aña largu. Sigur nos teniendo cuenta cu e aviso aumento di Minister di Finanzas, bo tin cu bay subi awor aki e cobransa di impuesto di cu awor aki agresivamente bo ta bay riba un IB aanslag. Banda dje hecho tambe cu nos por lubida tambe un korting riba bo OZB. Ke men di ta esey ta loke cu eigenlijk lo bo a spaar bo pueblo si bo a sinta pensa riba diferente otro scenario en bes di a tuma eigenlijk e decision awor aki caminda bo no tin ni garantia mes tampoco pa cu e 30 mil clientenan aki di Ennia. Señor Van Eijden, bo ta menciona persecucion di entre otro Ansary, mi ta magina mas tambe cu lo tabata kisas envolvi. Con realistico e ta cu nos tin cu pensa como pueblo cu nos ta bay haña algu for di e skina ei. Bon, en todo kaso, si bo no a ñe, awor aki sigur bo ta den un problema hopi mas grandi. Pasobra ki ta pasa? Awor aki, na e momento ku mi disidí ku mi ta bai buta 30 miyon un banda, anto bo ta bisa ku bo ta sali pa stens riba dividendo di Banko Sentral. Anto nos sa ku Banko Sentral tin sinku aña sin paga dividendo mirando ku e tin resultado negativo. Ke men esei ta irealístiko. Ya, pasobra e ta. 2018 ta ultimo aña ku Banko Sentral a paga un dividendo si tabata 20 miyon florin. Despues di esei 2019, 2020, 2021, 22, 23 i pa 24 i mas ayá Banko Sentral no ta den estado pa paga dividendo. Entonces esei tambe ta loke ku nan a informa den un karta di dos aña pasá na 2021 kaminda nan ta den un situashon di pèrdida sigur di 87.5 miyon pues Nan mes awor aki internamente tin ku bai hasi un restrukturashon di kua entre otro subida di license fee pa asina nan por yega tòg na un resultado positivo. Ke men di esei E mester bannan ta di bisa nan tambe. no, valt niks te Sí, hala. dus. For di Banko Sentral, p'esei mi ta bisa, for di henter e historia aki di dividendo di Banko Sentral, slaat wal nog kant, ke men di e no ta factibel. Si. Awor, awor p'esei, p'esei no ta straño ku ayera a lanta e ora ei e notisia ku ta bai mishi hopi probablemente e ora ei ku APC. Paso bo úniko alternativa ta bai keda òf mi ta bai subi impuesto ya riba nos pueblo, Òf mi ta bai mishi ku APC òf e ta bai un solushon kombiná kaminda mi ta subi impuesto i mi ta mishi ku APC. Pasobra ta esei ta e úniko manera ku bo por yega na e 30 mion aki riba un base anual sigur pa próksimo 25 pa 30 aña. Awor e pregunta ta Pero ku kon bo un. ta tuma e sèn serka APC di bo? No, esei, Bo ta esei, bende nan, bo ta si. bende nan tereno. Esei, juist, esei ta loke Nos tin ku ban saka for si ta gobièrnu lo tin ku bai splika. P'esei tambe mi ta sumamente ansioso pa bai wak ta kon faktibel e plan aki ta na e momento ku nan bai hasi e kalkulashonnan to kiko ta realístiko. E pregunta ta dikon no a bai parlamento ku un desishon asina di un bergadura i magnitut asina grandi? Lucio Banserio. Ya, sigur tambe pa loke ta trata e influensia makroekonómiko. Ya, no, pero ta realidad. Paso e pro, e, e pregunta ta ora ei, kiko mi ta hasi? Mi ta falta respet ora ei na mi estado di derecho democrático door di no consulta mi parlamento pa loke trata decision aki. Falta Of- respet? Bon, si. Bon, con otro mi tin que yama Si mi mira, si mi mira, si mi mira. Si algun ta considera falta respet, sorry, mi ta kere otro hende for, si ta considera como E problema ta, si mi mira e reaccion di parlamentarionan mes cu ta contento ku ta bai ku ta bai ku ta bai involukrá Banko Sentral ku ta papia di oumento di dividendo, mi ta pone mi mes e parlamentario sa kere dividendo? No, awor. Kiko bo ta splika yo si homber no ta komprende mes kere dividendo, dividendo kiko ta paga dividendo, e ta bisa bo ya nos ta oumentá dividendo, no ta kontentu ku gobièrnu a bin ku kos ei ku Banko Sentral ta oumentá su dividendo, ta bisa E no ta comprende cos No, pero de zit de zit la de zit de zit lastima, no? E ta algo ku lo bo ta tin ku e ta tin ku e ta algo ku bo ta tin ku hasi voor de vorm, manera bo ta bisa señor Van Eijten, djis pa djis pa kari hende numa. Bo mester hasi, si. Sea ke Ke ta tin ke ta tin ke ta tin un bijdrage of no, bo ta konsidera gewoon Si, lógiko, pasobra ta sea ta funshonamento di bo trias politica, ta sea ta funshonamento di bo estado di derecho demokratiko, sea ku e nivel di mi parlamentarionan No ta na un sierto nivel ku nan ta komprondé materia, esei ta un otro tópiko di diskushon. Esei ta nifiká ku nos tin ku bai elevá nivel di kalidat di nos parlamento. Echo ta, bo ta biba den un estado di derecho demokrátiko, ainda mi no ta biba den un diktadura, mi mester tene kuenta ku mi representantenan di pueblo. P'esei nan yama representante di pueblo. Ta pa nan, ta pa nan nos ta vota, nos no ta vota pa un minister. Ya, No, mi no ta di akuerdo, mi no ta di akuerdo, no. Mi ta, mi tambe ta di akuerdo, sí. No, mi no ta di akuerdo. Sí, pero ahorita Pasobra meskos. papia di vorm. Sí, pero wak. Mi ta bisa, mi, mi ta bai fiesta mañana anochi, pero voor de vorm mi ta bisa mi kasá. No, e kos mester ta, e mester ta mas ku de vorm. Den su- Asina bo demokrasia ta funshoná, sí, Etienne, anto na un momento No, dado, no, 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 absoluut. No, Bo no, ja. bo no ta hasi Yori, kos voor ami de ku por vorm. diferensiá. Mi sinti biba den diktadura. No, no, na, na, no, na, na mi pone asina aki, na mi pone No, asina aki, skucha, Etienne. skucha, skucha. Bo sa no komprendé ke mi ke bisa. Ik weet ku tu kom verplicht. Etienne te explica otro. No, mi ta komprendé kiko Sven. Mi punto ta, bo no ta sali bai fiesta, bo kasá ta wak bo bistí, ta ta pur, ta ta make up, ta lanta ta bai, bo ta bisa, ah, for de vorm, nan a bisa bo ku ta fiesta mi ta bai ku mi bròdernan. Pa mi e kos ta ku abo kuné tin sierto afspraaknan, anto bo ta hou bo mes nan si, anto un di nan ta obligashon ku bo tin, ku bo tin ku atendé ku bo kasá na manera nèchi i desente. Wel, Anto mes bo Ah, wel, nos ta eens. Eury, nos ta eens, toch? Ta djis, ta djis e manera di bis'é. Sí, anto bo no ta bai, bo no ta bai parlamento for de vorm, bo ta bai parlamento pasobra bo tin ku bai, anto Keme Eury, bo nan ta tin ku eens ku mi ku mester bai parlamento, sí? Sí, sí, Ok, sí. bon, anto den asunto di kampo tambe, e ocho miyon, tambe mester bai parlamento. Bo por comprendo achteraf informanan. Bo por comprendo achteraf informanan. Sí, pero mi mester bai di acuerdo sí cu un cambio di presupuesto es cu esey tabata e caso. Pero Nan ta den bisa bo, esaki no nan ta tabata bisa bo cambio cu di den nan presupuesto. presupuesto e ora ey di binti 24 caminda cu nan a reserva un ta 90 miyon of cuanto a reserva pa pobresa, pa combati pobresa. Combati pobresa, sí, ta Nan ta cambio bisa di. bo cu e ideanan e ora ey e ta teken. Maar wak, e tipo di cosnan mi ta kere cu pa bo splica nan, en Aha. principe. Bo ta splik'é fásil. Sí. Um, loke e ta bai den e kaso, ami, pasobra ami, si bo puntra ami atrobe e adkisishon di e terenonan, so nos ta keda papia di kampo manera di gebou so nos a kumpra, e adkisishon gewoon di e terenonan ei komo propiedat di um, Kòrsou bèk, um, mi ta bisa okey, Ocho miyon, meh. Pero pa nos papia di un punto dos miar of e e e e e kantidat awor aki, mi mi ta kere ta un otro bedrag i mi ta kere tambe ku e transendensha di dje. Ora bo papia di bintisinku aña, aki bintisinku aña nan mes por laga di tei. Ke men bo ta tumando un desishon si ku tin un reperkushon larguísimo pa un generashon despues di bo hasta ke men E en ta algo ku mi ta kere bo por dus ami ami si ke separá nan un ratu for e otro e kompra di e tereno ei for di esaki pasobra mi ta Sí, pero kompra di tereno pa ocho mion ke ta tambe mester tuma lugá konforme di regla i lei. Ya, p'esei ta un obligashon. Pero pa bin bèk en bèrdat e sun den e kaso di Enia aki mirando ku Bo bo no tei bintisinku aña largu òf bo no tei trinta aña largu. Di mente bo no por garantisá mi ku bo tei, anto ni ku bo ta bai kobra esei. Pasobra pa kuminsá tambe bo a schuif e problema dilanti. Pasobra ta apenas 2027 numa e ora ei, nos no sa ku bo tei tampoko, ku ta na 2027 ta bai kuminsá saka e promé 30 miyon. Anto e pregunta ta, mirando e echo ku bo ta mara Sigur pa un generashon e pais aki, pasobra nos ta konsiderá un generashon ta 30 aña. Mirando e echo ku bo ta mara un generashon dje pais aki na un kompromiso 25 pa 30 aña largu di 30 miyon di kua abo mes hopi probablemente nos no sa ku bo t'ei, pero echo ta di e envergadura i magnitud sigur makroekonómiko i sosioekonómiko di e desishon aki bo mester bin parlamento Promé ku bo disidí komo Konseho di Minister òf Minister ku bo ta tuma e desishon aki. Ta esei ta loke ku mester a tuma lugá. Luigi, ban bèk, ban bèk den kompra di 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 Campo Alegre, no? Pasobra e punto ta pa benta, pa benta di bo andelnan di un gobièrnu su NV-nan di gobièrnu, pa benta di andelnan bo no mester aprobashon di Parlamento. Pa kompra o pa benta, pa benta di gebouw, bo mester bay parlamento. Pero den caso di a compra un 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 gebouw, bo no mester bay parlamento. Bon, anteur ei e pregunta ta, na e momento cu nos firma tambe huur di edificionan, e decision ei ta bay parlamento si of no? Dus te siti loke ku mi ke bin bek riba dje, ya. Ta bai p'e echo ku akinanan bo tabata tin un vetzak broekzak konstruksi. Echo ta ku gobièrnu saka 8.1 mion for di supuestamente nan a bin bisa achteraf bo kapitaaldienst, ya, pa via di un supuesto kompra di un kompleho, laga nos yam'é awor aki un kompleho ku tabata sirbi komo prostíbulo, bo pasa e mesun sèn ei bèk supuestamente den Crime Fonds. Pero echo ta ku riba bo kapitaaldienst mes kaba di reservá tur e invershonnan ku bo tin ku hasi, esta tambe p'e kadena hudisial. Ke mende pregunta ta dikon bo no por a saka gewoon e 8.1 Miyon ei for di bo kapitaaldienst manda bo Crime-fonds di kua si ta bon lo bo tabata tine presupuestá den bo presupuesto, enton si ta bon bo presupuesto pasa aprobashon di Staten ke men di bo ta legal, bo ta kosher, dikon bo no por hasié hos na direktamente to laga to laga un tersera laga un tersera Kumpra e kompleho anto di kua sigur bo ta bisa maña un ingreso ora ei di minimal shete Pero òf mi, ocho mi, mion. na, na e pone asina aki, mi ta kere esei tambe lo ta, ya, mi por papia nan mas klaro, pero na momento ku bo tin tur e tereno ei, bo ta, bo ta, bo ta erfpacht e pida ku bo ke ei, e ora ei saka e edifisio afó, anto bo a keda ku loke ku ta sobra e ora. Pasobra e tersera ku kumpra ei ta doño tambe e ora ei sí, laga nos ta hopi sinsero tambe, di tur e parcela ku ta bini aserka. Sí, na e momento, si nos lo na e a sigui. momento ku e tersera kumpra e kompleho, en bèrdat hor e ta e erfpachtrecht tambe di e tereno pa e kantidat di añanan ku e ku e derecho ta. Sí. Un grond, grond, kiko se ta? Eigendom. Huurgrond is ta. Huurgrond, no, no. Huurgrond is ta. Sí. Sí, sí. Riba, riba e, e, Sí, loke sí. ku mi a mira en todo caso tabata, ok, mi, mi, mi ta habri el liceo aki. E no ta eigendomsgrond. Sí, sí, Ok. sí, sí, mama sa Pero, tambe pero, tabata pero, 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 parte ei, ku no ta asina ku e suma ei di ocho mion ta bai bek pa Crown Fonds tampoko. No. Pasobra segun mi tin un tin un loke se yama un vordering di Belastingdienst ainda riba Bo China. tin di OM i ontvanger. Korekto, bo tin Sí. ontvanger ainda. Sí. Mi sa kuantu e vordering ta. Pero no kere vordering in aanloop. Si ta bon bo mester despues. Nos a nos a bai findishi nos a bai findishi kuantu bia kaba ku Esaki ta di tres bia. ku di tres bia. Si. Ku nos lo a sigui ban. Ku nos lo ku nos lo a sigui ban. Nos lo ta tin ku keda euri kisas satisfecho ku si nos mira bek historikamente den Manera nos ta bisa benta, por ehempel, bia pasa tempo en en aquel entonces di Trupial en ke men ku nos lo tin ku sigui ban warda e tercera pa nos bende pa un bagatela of pe bai pa pa nada. Esei lo tabata mihó? No, no, no. Pasobra hecho ta ku bo tabata tin otro hende tambe interesá pa kumpra e kompleho. Pero pa ménos, pasobra e hende no a, n'e momento ei e por a overbied e ora, tòg? No, nos no sa. Ta p'esei no, e e no por n'e momento ei a. Bo ta interesá di bèrdat? Pero bo por bende ainda pa ménos, no ta nada. Bo por bende pa sinku, seis mion, kuater mion. Awor ki gobièrnu kumpr'é, bende pa ménos? Sí, pasobra souiso esnan ku bo kumpr'é kuné a bai pa Crime Fonds, abo mes a keda kuné. Anto huntu a seka bo ta bendele pa kuater, sinku mion, bo bo gana kuater, sinku mion extra. E bo ta bai prijs, ja. Mi sa kiko ta bai prijs. Sí, pasobra e, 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 si bo wak e taxatierapporten eigenlijk e executiewaarde, bo wak tambe den e caso aki e herbouwwaarde, Bo wak tambe segun mi e marktwaarde. Bo ta mira ora kiko mas o menos segun mi balor di mas abou tabata 5.9, 5.1 pa loke ta trata herbouwaarde. Pues lo mi saka li tog for di bo. Si ta herbouwaarde 5.1 ta nifiká ku marktwaarde ta menos ora. No, marktwaarde ta mas alto. Bo marktwaarde ta mas alto ku bo Sí, marktwaarde mas alto. Sí, sí. Ja, Sí. no. Dus, ke men di lo mi a tira tòg algu riba esei, p'esei 7.1 tabata e montante di mas abou. Gobièrnu a tira un mion ariba, mas o ménos un mion riba e 7.1 pa 8.1, mas mas o ménos 900 mil ku gobièrnu a paga pa loke ta trata gastu di henter e, laga nos bisa afwikkeling, pues Totalmente gobierno saca mas o menos nuebe miyon. Pero pero kiko tin pasa ku edifisio? Pa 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 bo pa bo opera edifisio ei den ke forma bo tin ku drech'el pasobra den estado ke ta bo no por hasi net nada kuné. Kon nos ta bai hasi? Gobierno ta bai hinka plaka pa renoba edifisio i hasi operacional? Bon, mi a tende diferente diferente informashon kiko Eventualmente lo por bai tuma lugá ku e edifisio. M'a komprondé, asina ku mi fuentenan indiká mi, ku un renovashon di e edifisio ta bai tuma lugá di kua despues gobièrnu tin intenshon di buta e edifisio na benta eigenlijk tòg ku un partido, un tersera, pa kontinuá ku e aktividatnan, e operashon di e kompleho manera e tabata ántes konhuntamente ora ei sí ku un Laga nos bisa un actividad mucho mas intensivo tambe pa loke cu ta trata henter e gaming. Ya, pasobra nos sa cu campo di mes den pasado bo tabata tin e machinenan di gaming den campo, juist. Eseinan tabata morto pa un par di tempo, e machinenan ei no tabata opera, pero awor e idea ta cu na e momento cu bo activa e prostibulo, E ta bai bira ora e un activacion di prostibulo combina cu un, laga nos bisa, posibilidad di gaming mucho mas moderno, mucho mas actual na un magnitud mucho mas grandi tambe. Kimen esey ta loke cu mi a comprende ta bai bira e proximo actividad. Pero si ta un momento cu gobierno a deshasi di dje, imagina mi gobierno ta bai den negoshi ey di gambling cu prostitucion. No, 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 pero e pregunta ta, gobierno mester tin funcion di makelaar? Kimen esey tambe ta un pregunta. Mirando e echo ku komo gobièrnu bo tin asina tantu edifisio pará bashí ku ta bo propiedat rònt Kòrsou, anto di kua bo no ni invertí òf tin semper invertí pa remodelá nan? E pregunta ta dikon esaki sí bo a disidí di kumpr'é te pa bo remodel'é anto despues pa bo bend'é ku un tersera. Ke meni nan tambe tin algu ku ta un tiki kinky, un tiki fishy pa loke ta trata esei. Pero pa bin bèk ta si ta informashon ku mi tin ku na e momento ku Renová e kompleho ora ei ta bot'é na benta, anto di kua bo ta haña un operador nobo ku ta bai operá e prostíbulo den kombinashon ku di mes e aktividat i No ta asina posibilidat ku nos pa lo pa baña, gambel. no ta asina ku nos ta baña shelter i nada. No, paso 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 Un di e interesadonan pa kumpra e edifisio tabata tinentemente e plan pa siña un oord pa hendenan mentalmente ku ta sufri di salú mental. pa nan por a bin laga nos bisa rekuperá òf en todo kaso den un kompleho airu liber por a rehabilitá. Anto esei ya si esei tabata e kaso mi ta kere lo a tuma lugá for den momento di Findishi ku gobièrnu lo a disidí awel bo sa kiko mi ta laga wèr e e tersero ku tin e intenshon pa hasi esei ku e kompleho tòg kumprendo mi mes. Abo no ta mira e nesesidat mirando e parti kaminda bo no tin e prostitushon mas kontrolá ke ta plamá den kaya pa abo esei no ta un argumento ku mester kontinuá ku un sentro di prostitushon? Wak, e problema di prostitushon na Kòrsou ta eksistí promé ku siere di kampo. Nos ta konsiente ku tin un problema di prostitushon ku nos mes tambe a laga sali kompletamente for di man, di kua pafó di e komplehonan di Campo Alegre bo tin prostitushon ta tuma lugá den vários bario òf establesimentunan na Kòrsou. Di kere nos tur sa e diferente Kaya òf sentronan konosí ya kaminda eseinan ta tuma lugá. Pues komo gobièrnu e tarea ku nos tabata tin netamente tabata pa evitá mas tantu ku ta posibel, ounke nunka bo no por a siña logr'é shen por shento, pero sí por gran parte ya kaminda bo ta purba di evitá òf eliminá e prostitushon ei deskontrolá ku ta tuma lugá riba bo kayanan pafó di bo kompleho ku lo bo a usa komo e kompleho kaminda tòg dentro di sierto kuadro ku bo mes ta krea e prosesashon por tuma lugá na un manera kaminda sigur kòntròl ta tuma lugá riba salú di tantu e kliente komo e trahadó. Sigur, ya, esei ta un realidat, pero echo ta mi no sa ku awor aki ku bo bai bolbe aktivá e prostíbulo Campo Alegre si outomátikamente ba eliminá e prostitushon ku ta tuma lugá pafó di Campo Alegre riba kayanan na Kòrsou. Pero bo ta minimalisá e risiko en ieder geval si, toch? Pero bo mester tuma akshon p'esei. Ke men esei no ta tuma lugá outomátikamente. P'esei mi a bisa, p'esei bo no tin e garantia ku si bo habri Campo Alegre bèk outomátikamente Skalo ta ba, sera. juist, outomátikamente e prostitushon pafó di Campo Alegre ba logra minimalis'é. Ke medi komo gobièrnu tòg bo tin un tarea einan, sigur pa medio di bo kadena di hustisia Bo ku lo bo konsientisá. tin ku, si, lo bo tin ku, lo bo tin un kana ruim op, si, lo bo tin un kana ruim op aki aya, si. Abo lo konsiderá pa habia òf abo ta konsiderá ku mester keda será komo prostitushon, pa un sentro di prostitushon? Wak, Un hende ta puntra mi, prostitushon si òf no? E realidat ta ku den Campo Alegre prostitushon ta tuma lugá dor di trahadónan di eksterior. Pafó di Campo Alegre prostitushon ta tuma lugá no únikamente dor di laga nos bisa migrantenan, pero ta tuma lugá tambe dor di nos propio hende muhénan lokal akinan na Kòrsou. Anto mi ta kere komo gobièrnu bo mester tin un tarea netamente pa evitá ku bo pueblo sigur ta kai den un situashon kaminda un persona ta ña tin ku prostituí. Esei ta bo tarea komo gobièrnu kaminda bo tin ku traha riba edukashon i formashon i konsientisashon di bo pueblo pero tambe drecha su situashon sosioekonómiko ku e persona no ta drenta den un situashon di desesperashon kaminda e tin ku tuma e desishon ku e tin ku prostituí su mes pa e por biba. Kaminda einan sigur bo tin un tarea. Lógiko lo bo no por Eliminá prostitushon 100%, pero sigur si mi tin ku trata, esei ta mi tarea komo gobièrnu, pa mi eliminá òf baha mas tantu ku ta posibel e probabilidat i e chèns ku mi pueblo mes ta bai prostituí Dus de riba kaya. facto, de facto mi por conclui cu bo ta pro, basta bin cu un un ciclo di concientisacion pa shownan ban busca Campo por bai y no keda den No. Campo No, cas. no, no, no purba dinga palabra den mi boca. Sí. Sí, so, juega na ahí tambe ta maestro. Yo me di pa bin back. Hecho ta cu e ta un realidad. Prostitucion ta un realidad. E pregunta ta con bo ta bai hinca e prostitucion ey den un cuadro Kaminda bo ta minimalisá e risikonan pa bo komunidat, bo ta minimalisá tambe e risikonan pa tur partisip'é i tòg bo tin un kòntròl sigur pa loke ta trata e aspekto médiko di salú pa ku bo pueblo. Wel, Esei, Luigi, e nada esei mi komo keda. Si e gobièrnu. koi, si e koi ta in place, Sí. bo ta, ora bo ta pro of bo ta kontra? No, ta kuestion ku mi ta pro òf kontra, ta kuestion ku mi tin un realidat ku mi ta biba kuné anto ku nos a tolerá 50 pa 60 aña. Esei ta realidat. Ku bon pa pasa Sí, rond di dje tolerá no ke mende ku bo ta pro ni ku bo ta kontra. Tolerá ta ku e ta eksistí. No, pero Ya, iglesia sí. bisa nan no ta tolerá, nan ta kontra. Sí, bon. Wak, p'esei mi ta bisa bo, e realidat ta ku prostitushon t'ei. Echo ta mi tin ku minimalisá e probabilidat ku hende ta bai prostituí. Awor, e e hipokresia ku tin na Kòrsou ta ku tur hende ta bisa bo no, prostitushon ta okey, basta no ta nan propio yu di tera. Pasobra ta esei ta esei ta atraktivo di Campo Alegre, ku ta hende muhé djafó di Colombia, di Venezuela, di Republica Dominicana ta bin pa hasi trabou. Pero mi tin sigur ku si na e momento ku nos hòmbernan yu di Kòrsou bai Campo Alegre anto nan mira nan ruman muhé òf nan prima òf nan akto prima òf mama òf kualke otro ser femenino di nan famia keremi ku nan Lo ta pensa pensamentu diferente. ta ku Awor, prostitushon lo skritura, bòltu skritura, lo papelnan ta bòltu indiká, kompletamente, sí. papelnan ta indiká ku ta e koi a pone ku Iglesia Katoliko a pone loke ku señor Javier Silviana a menshoná. Ta e koi a pone ku Iglesia a bisa pa evitá ku yu Kòrsou ta bai mete nan mes den prostitushon, laga nos pone e tras na un kampo ku estranheronan ta bai. Mi sa ku bo lesa e stuknan ei. Esei e rapòrt di 2000 diesdos, dieskuater di mei 2012 mi tine. Loke rapòrt ta bisa bo ta ku na e momento ei bo tabata tin un prosesishon tuma lugá den bo sentro di siudat ku tabata kompletamente pafó di kòntròl. Enton den e komishon ei bo tabatin asiento tantu milisia merikano komo Iglesia Katoliko. Anto, n'e momento ku a aserká òf e komishon tabata bezig ta òf a wòrdu aserká kiko ta nan opinion pa asina por saka prostitushon for di sentro di siudat òf todo kaso minimalaisá esei, anto einan ta kaminda e kuestion a bini ku gobièrnu, nan a bisa gobièrnu e ora ei, abo tin ku sòru pa un kuadro Kaminda bo ta saka prostitushon for di sentro di siudat, unda ku bo bot'é, no problem, pero nos no por permití esei tuma lugá si den Punda. Anto ta esei ta loke ku a tuma lugá. Esei ta lòs for di echo ku mi a bisa mi ta bai di akuerdo ku prostitushon, pasobra tolerá prostitushon ku bai di akuerdo ku prostitushon dos kos diferente. No, Ya, fix ke mi a diferensia, bisa. what's in a name? Pero Si. okay, bin ban bek riba Enya. Un oyente ta bisa ku nan a pidi Licho, Ja, Luigi, Luigi. Luigi, Sí. den tres stap bisa kon nan si lo a deal ku e problemátiko di Enya, anto los e op segun nan. A bisa kaba, kapitalisá pa loke trata e akshonnan di e kompania. Banda di esei, Sòru pa e prosesonan ku tin awor aki den korte tuma lugá. Sea ku Ansari paga bèk si òf nò, e kulpabelnan nan mester wòrdu kondená. Pasobra esei ta e esensia di e problema. Banda di esei tambe, si bo ta bisa ku bo por generá 30 mion pa aña, e 30 mion ei Banda di echo ku mi por bende e akshonnan di Enia, di kua tambe mi ta haña un ingreso, tur eseinan mi por usa e ora ei pa paga bèk kualke tipo di fiansa ku mi mester sera. I mi tin sigur ku awor aki no nesesariamente mi tin ku bai fia un montante di un punto dos miliard tampoko. Ke men di e probabilidat ta ku e montante ei ta muchu mas abou Ku e 1.2 milyard esta teniendo kuenta ku e interesnan ku loke mi tin ku paga bek riba e montante ku mi ta fia, hopi probablemente no ta bai yega esei. Anto sigur si mi tene atrobe kapitalisá riba e akshonnan ku mi ta kumpra nan despues mi ta bende nan, banda dje echo ku mi ta sòru tambe personanan kulpabel paga bek i e echo ku si mi ta bisa ku mi tin 30 miyon anualmente pa mi generá, Kere mi di ménos ku 25 aña ku e plan aki lo bo ta free di kualke debe ku bo tin ku hasi sea pa bo reskatá i duna garantia na e 30 mil aseguradonan i tambe pa garantisá kontinuidat di Enea Caribe Leven sin e mester sera aki 25 òf 30 aña. Awa un hende ku sa konta, Luigi ta konta lia lia ta bisa mi tin 30 mil penshonado. Sí. Apenas nan ta gana mil eldo na penshun, dus ku si mi ke mi sen, stel ku mi ta komersiante, mi ke mi sen, mi kumpra Enia, mi mester wak ku e hendenan aki nan ta sigui paga penshun si òf no, òf mi tin ku bai, ami tin ku bai paga nan penshun, bo ta volg mi? Sí, sí, sí. Dus ta nifiká ku e negoshi ku mi ta bai kumpra aki no ta rendabel. No, no, mi no ta keda kuné, p'esei mi a bisa. Ken, aber ken tin na su kabes bon ta kumpra ku ei? No, ami n'e momento ku ami ta a kapitalisá riba akshonnan di Enia, anto ku ami ta sòru entretantu pa mi kobra e kulpabelnan. E echo ku pa esei mi ta drecha e solvabilidat di e kompania tanten ku e ta den mi man ta siña muchu mas atraktivo pa e momento ku ami bai bendé. Pero segun Rochelle a menshoná hoy ku e chèns pa bo haña hende nan Bon, si, No, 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 si, mi- si, bo, mi- si bo no purba nunca bo no sa, no? Ke men di, No, ma laga, puntra laga, con, con realístico laga, ta. laga, laga nos ta franco si. Pasobra e pregunta ta, mi ta kere, ya, mirando e opcion cu tin riba mesa cu ta mucho mas irrealistico, kico ta e diferencia e ora ey? Kico ta mas realistico? Cu mi por garantisa pa bintisinco, trinta aña largo cu mi tin 30 miyon pa mi hinca den e compania of E probabilidat ku for di e kulpabelnan mi por saka bèk e loke ku nan a saka for di e kompania. Anto tene kuenta ku bo tin un rapòrt tambe di Mullet Bay ku tin ku duna bo un balor di e tereno. Ke mene nos ta No, no, pending no pa masha kos. esei. No, Un bo, tur- un pero tereno en todo bashí, kaso papá. e buraku si ku bo tin ku kubri Ta bira ta menos. ménos. Si, laga nos Ok, tene kuenta awor si. ban. Pasobra Kue ta bai kue bira un enia, kue eskoho enia den entre beslag, ta Listo, ta un si. kue enia den beslag ta un un alternativa kom- kompleto es es gezonde den E parti saludabel tambe, pa mi por garantisa den mi sen. En todo caso bo tin collateral si. Oh, Mi ta den- bisa den- bo in beslag, pero bo tin den- collateral. Esta ora bo Ta piká kapitalisá. tòg, bo ta yuda un kompania, anto e tin un parti gezond. Gezond, Bo ta keda yes. ku nepe, anto ami, ami tin ku chambuká ke No, kos. di mes, n'e momento ku bo bai kapitalisá bo anda ku e trash. Bo ta kohe loke ku ta saludabel. Tambe. Esei ta loke Trash i loke presidente. ta saludabel. Esei ta Tur dos loke. bin ku esei. Ja, pero esei ta loke. Bo ta purba di wak en bèrdat e trash. Kiko mi por saña? Den diskushon den di tambe. Kiko mi por saña? Ja. Den diskushon a bini di nan tambe. Un bia mas a kai e nomber ku refineria. Ku refineria habri tambe lo yuda ekonomia. Kiko abo ta kere? Refineria ta bai habri? Ta habri? Bon, tin nos no mira nada concreto pa loke ta trata e esey. Pasobra ta parse manera henter asunto di rafineria tambe sigur cu e supuesto operador a pai drumi. Den e caso di CPR, aunke cu sa nos sa cu den corte lo ta bai tin mas veredicto pronto, pero nos no ta tende gobierno ta menciona Ya, non di e, ya, non desaroyo pa loke ku ta trata e operador òf supuesto operador. Nos ta kòrda ku último bia gobièrnu bisa tabatin un lista di diesinku. Juist, di e lista di diesinku ei gobièrnu menshoná e kos aki kiko dos, kasi tres luna pasá. Entretanto nos ta den òktober. Nos no a tende nada mas. Úniko kos nos sa ta ku e CPR ku tabata e último preferred bidder internamente ta den problema nan ku nan mes i pa kolmo den siman ei dja mars si ta bon a sali un veredikto pa loke ku ta trata Van Kwartel ku tabata e grupo ku tempu ku tabata tin motiva subsidiario di Aramco a purba di soborná ku nan haña mas kastigu awor den Korte Supremo di loke ku en prinsipio nan a haña den korte na promé instansia akinan na Kòrsou. I banda di esei tambe tur e puntonan ku nan a trese dilanti tur nan a pèrdè riba dje. Ke men di señor Van Kwartel, OM, a pidi 24 luna, al fin al kabo el a haña awor aki 36 luna. E otronan tambe nos a komprondé ku tabata e inspektor tékniko huntu ku e gerente tékniko i tambe segun mi e consultant, nan tambe a den kareda di 30 luna ku 36 luna i echo ku nan a para riba ku nan mester tabata disponé di un abogado hulandes europeo ku ora ta di tambe esei eigenlijk ta un nonsens. Pues echo ta ku al fin al kabo nan a sali mas perhudiká dor di a apelá i bai Korte Supremo ku keda eigenlijk. Bo ta mira un similaridat den e kaso ei di e grupo ei ku esun di CPR? Bon, e ta, e ta, laga nos bisa, si, e ta un teken aan de wand si, paso e ta duna bo indikashon ku ta e direkshon ei nos ta bai, sigur si bo sigui desaroyonan ku ta tumando lugá awor aki ku CPR, ku tur e kasonan ku tin den korte aki, i sigur ku loke a sali afó último ku parse e duño real di e crude oil, manera mi a indiká 496 mil barí di di fuel oil, sorry, ta Leadworld Group Sociedad Anonima ku ta un kompania registrá na Panama i i no e e otro kompanianan ku na promé instante a ser menshoná. Kende e kaso ta un kaso ku den su kompleksidat i tambe. Ku esnan tantu kasonan den korte ku ta tumando lugá awor aki eigenlijk tur esena a bai manera. Na mi puntra asina aki, na mi puntra asina aki pa pa nos aki na en todo kaso pa e pueblo di Kòrsou, kiko ta e benefisio ku nos tin nes momentunan aki ku pueblo a bai? So ta esei ta loke a bende nos tur e tempu to? No, absolutamente nada. Echo ta ku a stòp di paga òktober 2022 tabata ultimo luna ku a paga despues di esei Un aña pues nos tin sin ta haña Nos niun tin klase un di aña sin ta entrada. haña sigur un punto dos mion florin Pa loke colmo ku nan tabata hafa loke ku nan tabata. hafa e beslag tambe. Sí, ta pa colmo tambe m'a comprende cu e beslag ora a bay tira beslag nan ya bagon paso e a bin resulta cu e doño di e e e fuel oil no ta esun cu na prome instante nan a kere tabata e doño. Pues a bin resulta cu tabata Lead World Groep Sociedad Anonima te E doño. propiedad, en todo caso un un disolvementu di e e contrato of saca loke cu tin pa nos por haña acceso na nos. Sí, si ta bon ma comprende e contrato, si ta bon den e caso ki cru a zeg op e contrato entretanto si cu CPR. Pues awor aki e pregunta ta, mirando cu awor aki e gruponan mes ta tira beslag riba otro pa e producto, te con leu eigenlijk ora e gobierno awor aki por tuma beslag riba e fuel oil. Pasobra bo tin cu tene cuenta cu den bo OFAC license tin bo ta ku gobièrnu tambe ta sinta ku aspekto hurídiko ku si e tambe tira beslag riba e fuel oil e por trese su OFAC license ku ta un eksonerashon pa ku e sanshonnan merikano posiblemente den problema. Ke mende esei tambe awor aki ta un issue ku ta hungando un ròl. I esaki ta algu ku nos ta verwagt en todo kaso nos den e kaso aki Minister di Asuntunan General pa ta on the ball kuné. Sí, laga nos spera ku e tin tempu pa atendé ku esei tambe mirando ku ultimamente e tin asina tantu kos na su kabes ku mi no sa ku e asuntu di rafineria aki e tin tempu p'e pa atendé. Total otro kos, Luigi, mi kier check ku bo. Sí. Bo a bai selebrashon di Tula? Rehabilitashon di Tula. No, mi ta na kas. Selebrashon di rehabilitashon di Tula, asina eigenlijk ta mas kompleto. Mi tabata na kas kuriente bai awaseru ku werlek. Di pa kolmo werlek a kai no muchu leu fen mi kas. Di no, mi a keda kas. Nos a siña algu, Rochelle? Bo sa, bo a siña algu? Bo, ami si a bai. A bo bai ebou? Si, mi bai, mi bai. Den awa ei? No, awa no tabata, no, no ta henter e, e, e ceremonia ta di awa. E, e, e tabata un, um, mi tin ku, mi tin ku skohe mi palabra nou aki, no? Mi sa ki bo di bisa, skohe bo palabra nou. No, mi tin ku bisa ku ma, um, um, den tur, No, no usa palabra. Den tur sinseridat, ma, ma keda hopi decepciona, si. Um, Mi ta mi ta haña jammer tambe so mi ta bisa um, ta, ma ma konsider'é un momento históriko, ma konsider'é algu tòg uh, ya mi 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 eh, mi mi ta mi ta sinti lei pone esaki aki ku esfuersonan a keda hasí, um, si bo puntra ami esfuersonan no ta ta koordiná, tabata hopi duidelijk pa e públiko notabel tambe, um, ku no tabata algu koordiná. Um, ba tende masha hopi comentario mes despues dje ku ta spiri titula me a lanta pari kos aki. E pero ta nunca visto tanto biento. Sí, e, e tabata, e tabata hopi, Wow, e tabata hopi riparabel, sí, um, um, ja. E tabata algo toch wel sobrenatural pa mira uh, na e momento ei con un mal tempo a, a sali. Invitado tin tin un compromiso mas. Laga despedi mesora. Ok, ok. Nos a gradeci bo pa bo ta hermano. Masha masha danki p'e invitacion. Semper bai na ordo y sirbidor y mi ta spera e siguiente invitacion pronto. Yes. Luigi, danki. Yes. Sí, no, no, mi, mi ta kere ku hopi kos lo a wordu bisa e dianan tras di lomba ki kaba. Um, i, i, i Na mi pone asina aki. Aba Mi, tende mi algo? ke, Mi no tende. mi, mi ke bin bek en todo caso riba e eh, festival Voz di Libertad ku tabata tin. So na momento dado mi di bon. Aba. Um, mi, mi di of, of ta, of e ta sinta na ami. Ku por ta mi expectativa tabata tal cosa, enton mi a keda decepciona paso eigenlijk bo expectativa ta loke a laga bo keda decepciona. Mi ta bisa no, toch no, paso mi ta haña ku nos a bai un festival djasabra ku tabata bon na nivel, tabata a cana segun tempo, a ke men, ya, cu bo ta, bo a verwacht toch cu Bo a bai e, mooi, e, sí? si, mi a bai festival tambe. Oké. No, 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 e festival si tabata Ami ama gusto Si, ama ama festival si tabata un kos otro for di loke Rochelle bisa kompara ku dia tres. Si. Un, un, un eigenlijk ku algo ku no sigui subi bai bai buska top. Korekto. Festival Am, am, tabata un festival úniko. E manera ku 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 e e orkesta kompaña, e manera ku e kantante a e manera un kos mi ta kere ku hasta artista hóbennan tin un kèf ta presentá, mi ta jammer ku no kai den e e e e um, Klasifikado-nan. Ja, mi ta husga un rato ya di esei, pero ta kere hóbennan ku bin ku ideanan fresku, nobo, otro, meresé un tiki mas alto riba pedestal de kas. El a trese un dimenshon otro. E kos ku a catch eigenlijk e e hóben den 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 e e kuadro aki tambe. Sí. Ami a haña. Kos ku Lucial ta bisa sigur Ma tene masha hopi critica tambe. Sí, e, e, e ta lamentabel, e ta lamentabel. Mi no sa ken tabata encargá ku organisashon. En todo caso, e no a ami ami el a laga un tiki decepcioná atras. Um, motibo tambe ku mi no a acudí na PWFC siguiente dia. M'a sinti ku despues di e dia 13 e manera kon kosnan a bai, mi n'ta ke Boso a bolbe. kana bai te na un nos ambiente ku e boso a Bon, nos a nos a kana eigenlijk ku e publico ku tabata kanando ta Proseshon, bai, sí. sí, en un proseshon. Dus nos a yega mas o menos na altura di caminantes tabata Coney Island ei. Net bo a kai ei. Sí, net bo mester a dobla. Sí, eigenlijk e tabata e ultimo punto pa bo por a, sí, pa bo por a drenta e, como ta bisa, e e kaya di di bai patras ei ora na e e parke di Lucha pa Libertad ei. Dus ya, bo a yega hopi leu, pero kebel loke ku tabata tin Riba ruta mes ta tin Estashi no? Estashinan, falta di iluminashon, falta di zonido ke men tin kaminda ku por ta e oyente òf e e Facebook vidente na kas por tabata tin e tin zonido e públiko ku ta para abou no ta tende nada, no ta vòlg nada pasobra ta gewoon pará ta papia ke men no tin mic, no tin zonido. Het was niet netjes. E acto Niet di, netjes, e acto maar- di, di comen, ja, mi prima, acto di dramatisacion, ma, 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 ma maak esei mee? Sí, mi a keda hopi mal contento pasobra mi tin cu bisa cu mi a bai masha masha trempan. Uh, mi tabata tei cu mi yunan ebou, nos a para, um, te dilanti nos tabata para pa na un momento dado um, a saca uh, gobernador cu señora Maria Liberia Peters, cu señora Römer, nan tur bin para dilanti publico gewoon. Dus ik denk, sigur pa un Como men para dilanti? Para asina ke men bo ta para dilanti gewoon hala hende para bo dilanti asina ki kla bo bista keda tapa asina. Den e epoca cu nos ta bisa cu nos ta biba juist anto vooral un celebracion manera esun cu no corecto corecto mi ta bisa si bo tabata ke duna bo mandatarionan un lugar di sinta kaminda nan por a mir'é mas mihó. Ami ta bisa bin ku stul, organisá e kos otro, indiká na e públiko ku taki públiko ta para aya. I nan tambe sòru pa tene na tempu. Ya, ke men nan tabata tene algun minüt promé ku e dramatisashon a kuminsá. No, pero no promé ku bo. No, ke men mi punto ta. Abo i mas hende ta tei para. Sí, anto gewoon halá bo un banda ke men ya, ami ami no a nètjes. Ya, no, no. Bon ta konta. No, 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 no. Mi, ik, ik ben um, diep teleurgesteld. Oh, jammer, jammer. Ja. Ja. Jammer, sí. Huh? Sí. Oriri. Danger in the house. Oriri, bastante te riba ruta. Bastante te riba ruta? No, no, no. Solo 17 di augustus so. 17. Ah, si, dia di Tula, no? Ok. E dia eso no un vida. Eso es que Na toca na Sint Paulus mo kami tambe, to? Johan Maurits. Johan Maurits, oké. Professor de Siman Cultura? No, nan a djis schuiven un siman, pasobra tur skol ta keda así. Pareu, sí, sí. Pa nan, pa nan por a haña tòg douche, jong. No, ya no sa otro año, Ricky, ku ta. Nos tambe ta schuif, pa nos haña oriri. Ok, Yes. Rachel, take it over. Oyente, gradisiendo bo inmensamente hoy meinta ku atrobe bo a skohe pa sintonisa nos, bo a sigui ku nos, ba, ba, ba sigui nos, ba, ba interkambiá ku nos tambe aki haya kaminda ta ta nesesario. Danki pues, invitashon kordial pa bo keda den sintonia di E Solo di Pueblo segun ku djis aki DJ Danger pues lo sigui ku un akompañamentu musikal. Nos ta spera tambe di nivel manera bo ta kustumbrá kuné pa despues nos sekshon di notisia. En fin, programa kargá riba e djasabra aki tambe. Invitashon kordial pues pa bo keda den sintonia. Di nos parti esaki tabata tur atrapa bo e meinta. Tras di control señor Angelo Virgini, bo sirbidornan Alison Manuel, Etienne Rosario y Rochelle Martijn Senior. Chao chao.